Los los los, nej txhob maj mus qhov twg, kuv los tham ib qho dab tsi rau peb mloog tso. Muaj ib hnub no ces kuv tau mus puag pem ib lub zos Hmoob na, ces kuv mus pom ib tug me nyuam tub Hmoob ces kuv thiaj tau nug nws li no na. Es nej mloog seb kuv nug li cas thiab nws ho teb kuv li cas na, peb sawv daws mloog. Koj txiv lub npe hu cas? Hu Phob no. Koj niam lub npe hu cas? Koj txiv lub npe hu li cas? Koj niam lub npe hu cas? Nej mloog tas nej xav li cas xwb? Ntawm kuv tus kheej no mas kuv xav hais tias yog neeg tsis paub qab hau no ces mloog ces xav luag xwb. Yog vim li cas na, peb haiv neeg Hmoob na, tsis hais nyob teb chaws no los nyob txawv teb chaws lawm tib yam na, lo lus niam thiab txiv na cas peb muab pov tseg na. Hmoob tsis muaj niam muaj txiv lawm, Hmoob muaj phob thiab meb xwb, yog vim li cas? Kuv xav tias leej twg tseem xav yog Hmoob tseem xav ua Hmoob no mas kuv xav tias tsim nyog lawm yuav tau khuv xim yus lo lus Hmoob ntawd thiab yuav tsum tau qhia tus tub los yog tus ntxhais na hais lus Hmoob. Qhov no thiaj yog qhov muaj qab hau. Nws tsis tseem ceeb rau kuv na, kuv ib leeg xwb na, tab tseem ceeb rau peb haiv neeg Hmoob heev na. Ces kuv xav no, tsim nyog lawm uas peb yuav tau qhia peb tej tub tej ntxhais hais lus Hmoob. Txhob qhia lawv hais tias phob thiab meb, yuav tsum hais tias niam thiab txiv no mas thiaj li yog. Mus dab tsi no? Txhob tias mus me no, mus niam no hlob thiab mus. Mus niam los? Tsis yog, mus niam as. Npua pais meb hlob tsis pais, mus niam hlob thiaj mus lauj. Mus niam los? Mus niam na. Qhov no tias qhov kuv hais tias kom peb qhia me nyuam Hmoob hais lus Hmoob ces yog li no lawm tiag. Lo lus Hmoob tias phob thiab meb no mas hais nram nroog na, tiam sis zaum no mas nws ris mus tau toj roob hauv pes kaum dej kaum hav tag nrho du lug li lawm. Ces cov me nyuam Hmoob no lawv tsis muaj niam muaj txiv no, lawv muaj phob thiab meb nkaus nkaus xwb. Es nej xav tias cob qhia me nyuam li no es puas zoo thiab no na? Mas kuv xav hais tias tsim nyog lawm as, kuv xav tias peb yuav tsum tau hloov tsum tau pov as, kuv xav na. Kuv ib leeg xwb mas kuv tseem hais puag saum ntuj poob pem teb los tsis muaj nuj nqis dab tsi os. Tab sis kuv xav hais tias nws tseem ceeb rau Hmoob heev na, txawm tsis muaj yus lawm los Hmoob tseem nyob na. Ces kuv muab piv txwv hais ib qho me me hais tias yog yus mus yuav luag tus ntxhais nyob ze kev tsheb los nyob hauv nroog no ces nyob peb teb chaws no no ces niam tais thiab yawm txiv thiab tag nrho tej niam ntxawm txiv ntxawm ces lawv muab yus hu ua khwm nkaus nkaus xwb na. Lo lus tias hu ua vauv es kom tau ua poov no mas tsawg tshaj plaws li na. Feem coob ces lawv muab yus hu ua khwm nkaus xwb. Tsis tas ntawd xwb no los cov niam laus niam hluas thiab cov dab laug hlob dab laug yau, tsis hais cov nyob hauv tsev los yog cov kem zog sab nraud no los koj mus tshwm plaws xwb ces lawv yeej hu luag ntxhi rau yus hais tias khwm koj tuaj los. Lawv yeej muab yus hu tias vauv koj tuaj los no xwb. Lawv yeej tsis hais tias txiv laus txiv hluas los yog yawm yij koj tuaj los, lawv yeej tsis hais li ntawd li lauj. Yus twb tsis tau yuav lawv tus ntxhais na, yuav lawv tus niam laus niam hluas, yus yuav lawv tus muam xwb na, tab sis lawv cia li muab yus hu vauv no mas kuv xav hais tias yuam kev deb dhau lawm os Hmoob. Kuv xav hais tias tsim nyog peb tsis tau paub, kuv xav na. Es ua cas lus Hmoob twb muaj cas nej tuaj yeem muab cov lus Hmoob ntawd pov tseg tsis hais li, yog li cas? Yog nej tsis siv ces txhais tau tias Hmoob li puav pheej ua haiv ntawm uas teej tug hais lus Hmoob no ces pawv plaub lub zus ces tag lawm lauj. Es nej puas xav tias lus Hmoob tseem ceeb rau peb haiv neeg Hmoob npaum li cas no na? Mas tsim nyog lawm as, kuv xav tias tsis tas yuav mus hais heev tag mus no, leej twg los yeej paub na, txhob txwm tsis hais xwb na, kuv xav li ntawd na. Kuv yeej paub tib nkag siab lawm hais tias yeej hais tsis tau lawm hais tias kom Hmoob hais lus Hmoob na, tiam sis mas yuav tsum tau hais zoo dua tsis hais dab tsi kiag hlo. Kuv xav li ntawd, kuv twb swm tham ob peb tug Hmoob uas yog cov txawj ntse cov paub qab hau na, tab sis lawv teb rau kuv hais tias kho kom Hmoob hais lus Hmoob no ces kho tsis tau li lawm ces puas chawj. Tab sis kuv xav hais tias yog hais tias kho mas tau kawg, siv caij siv nyoog kho tau kawg, kho hauv yus ob niam txiv mus, yog yus ob niam txiv ces yus kho ces yus qhia tej tub tej ntxhais hais lus Hmoob, ces tus tub hnov ces tus tub mus qhia nws cov phooj cov ywg ne, tus ntxhais hnov tus ntxhais mus qhia nws cov phooj cov ywg thiab no ces sib qhia ua caj ua ceg li no mus ces ntev niaj ntau xyoo mus ces peb cov lus Hmoob ces rov qab tshwm zuj zus tuaj ne. Nej puas paub tias peb cov lus Hmoob twb pawv ploj lus ntau heev na? Peb nyob ntau txhiab xyoo nyob rau pem Suav teb na, tam sim no peb Hmoob ris thoob ntuj tab sis peb poob ploj ib co lus Hmoob ntau heev li lawm uas peb hais lus Suav xwb ne. Peb muab lus Suav coj los hais xwb ne, tab sis twb hais tsis meej thiab os. Es Hmoob muab lus Suav coj los hais lawm xwb no ces hais li cas no ces lub sij hawm tom ntej kuv mam li ho piav thiab qhia kom peb paub. Ua tsaug ntau, mam sib ntsib dua. Tau tub tau ntxhais qhia hais lus Hmoob. Tau tub tau ntxhais qhia hais lus Hmoob.